Ang bukhuk Sanjana Debbarmani haino hai tei kaisa update mangpili tubuwi phaikha. Bukhuk Sanjana Debbarma song Mumbai ni treatment no yakarwi haino hai Tripura o kiphilwi phaikha. Nugwi mankha na norok o mangpili video ni screen o je borok Tripura o kiphilwi phaimani yang. Tripura o kiphilwi phaimani yagulo bini babu sai khna rwkha je Tata Hospital o chemo rwna hwnbo tei hamliya hwnwi sama bai borok chemo rwlailiya. Kaisa Ayurvedic hospital twlangwi nairimani pore bono mas kaisani bithi bere horwi rwkha hwnwi bini babu sai khna rwkha. Mas kaisa bithi bere chamani pore bono haino hai tei twlang thangphinai hwnwi bini babu song sai khna rwkha yang. Chini takhuk Pohor Debbarma bai Bishal Tripura hwnkhe bukhuk Sanjana Debbarma song nogo phainani hwnwi khobor khwnama bole belaino wanajak thangkha. Tamo hwnkhe borok puilani simi bini logi tongwi tongmani, kintu bukhukjwk Sanjana Debbarma bini ma babu songni hwnkhe kunu khobor maya je borok Tripura kiphilwi tongo hwnwi sama bai borok belaino kha thangwi thangkha. Nainaidi norok o mangpili video ni screen o takhuk Pohor song tamo sai khna rwkha. Bithi aro twi borok sao no mas kaisani bithi ri hono norok osubida wngkhe ba thang tongwi di, paikha hwnkhe teisa bono twi phaidi, chwng check up wngkha khai teisa bithi ri hopidan hwnwi sao. Atwini sakha. Hwnkhe bono kaisa kok khwnawi achomsa belai khe tamjani hai ma tongkha. Chini kuya Sanjanani khobor ta. Tamo sanai achomsa khwnawi bo nogo phaina hwnwi khwnawi belai khe tamjani hai ma tongkha. Hwnkhe chwngno bo bini guardian rok kunu sahorma kwrwi. Hwnkhe phungo da wngkha mo kaisa. Video rok mani phungo no. Kaisa bini mama update rohorkha WhatsApp tei hwnkhe nai naijakya ta. Update khe update hwnwi tongo. Amo hai phainani, amo hai rok kok ya na hwnwi tongo ta, update khe update hwnwi tongo ang. Update rikha ba sakha hwnwi tongmani ta. Hwnkhe bui call khaio, bui call khai se sai mano Sanjana treatment khailiya nogo phai tongo hwnwi. Hwnkhe khwnawi tamjani hai ma tongkha. Hwnkhe tam sanai Ang khe uanai se thangkha. Actually, chwng kisisa lai janani dorkar. Bo video khai rohorkha, thik no wngkha. Chwng kisisa janani dorkar, tang khe chwng to noni first to last update ta phano chwng nono chuba khori tongo. Jara noni update swngnai rok to onek call bo khai chwngno. Boni update bahai hwnwi. Hwnkhe chwng bok bai kwrwngnani khub chaitokha. Bini babuno call khaikha bar bar romya. Hwnkhe tai bini mano bo call khaio. Busy phano wngwi mano o jora rogo. Hwnkhe hai phano kebo update rwnai kwrwi. Hwnkhe tabuk miya sario chwng bini babu bai kisa kok sakha hwnkhe bo sao, chwng tamrok khaima chano, chwng kisa budi rwdi sao. Hwnkhe chini dada bai kok salai kha. Aphuru bo to sai man bwle call khai. Aphuru phano chwngno sana dorkar borok. Chwng nogo phaisinai hinwi sanani nangmani ta na. Hwnkhe mane kunu saya, hotar khe ani video, ang nijeni video se naiya borok update rwdi hwnkhe ang video o post khai rwkha. Olo comment nainai, comment nainai mane tamo nogo phaisinai phu. Kwbangma buibo call khaikha nogo phaisinai hinwi swngo. Olo khe teisa repeat video nainai malai nogo phaisinai phu hwnkhe uanai thangkha ta. Hwnkhe chwng phaiton bongni bwsa ba phaiton haya de ba. Hai phano chwngno to kisa inform khlaina nangmani call khlai sakai. Pai thangkha mo. Chwngbo teisa chajak khamo ta hwnkhe abo call khaya, ar kaisa phai khe ba tamjani haya de ba chwngno, chwng puilani simi aswk chubai tongo, borokno aswk support khlai tongo, hwnkhe chwngno at least kaisa call khai phano saka hwnkhe abono lukurok aswk chuba laimani treatment khai ton hwnwi. Hwnkhe tabuk hwnkhe hotat chase phailaio hwnkhe lukurok bo to kha tamjani hai wngjaknai hai de ba. Abo to. Aswk kosto khai bazar sodai chuba laikha chini sikla sikli. Hwnkhe bini last to treatment chemo rina tongmani. Hwnkhe chemo bo rilaiya borok biyang biyang kubuni ayurvedic rogo admission rok khlaikha, bhorti rok khlaikha hwnwi chwng update nukha. Hwnkhe 20,000 rok da hwnkha mo per day. Dino abo hai rok. Hwnkhe abo to bisi tongliya borok. Koyek din se tong sina bwle bhorti khai. Amo hai rok ta. Hwnkhe amo hai rok wngkhai mane chwngbo tamjani aswk samung khlaimani tamjani hai ma tongo ta, chwngno se mane call khai phano saya, hwnkhe belai khe tamjani bwkha tamjani hai ma tongo ta, haya de ba aswk puilani simi chwng chuba laimani. Hwnkhe at least kaisa call khai phano to sakai Chakha hai ma tongo ta. Hwnkhe chwng bo kisa le bwkha tongthok kha, ba chwng bono lam songnani bagwi phano chwng try khai kha, hai diba? Tamo hai wngwi thango bwkha rok, mane o jora jora bo. Hwnkhe chwng bukhuk Hasina nok to joto nugwi mankha na, obo joto lukurokni koimung bai se chwng ma thango. Chwng to kaisa kaisa logi bo tongwi maya, tei kwbangma kubun rugi rok teibo serious serious tongo. Hwnkhe borokno bo kisa kisa jora ma rwnai. Kaisa logi tongkhe chwng bo prai minimum 2 month ni saka hai khe tongkha bo logi o, hai diba? Hwnkhe obono ani bisingtwi koina muchungma khe hai se, o jara donation khainai rok, eba khe jara bono chubachu khai tongnai rok online bisingtwi, ani bisingtwi hwnkhe ang personally ang sana muchung mane o borokno stop khai ma khe chao. Karon bo treatment se khaiya hwnkhe donation stop khaima khe chao, hai diba na? Obo to treatment khaiya hwnkhe chwng chuba laiwi tei tamo khaisanai sa, hai diba? Obono to. Chwng jora chukya no chukri rio. Jora omo hai khe donation thumlai bazar sadai chwng chuba laio. Hwnkhe treatment se khailiya hwnkhe to chuba lai tamo khaisanai. Obono. Hai diba, hwnkhe aswk lukurok chuba hormani treatment khaiya hwnkhe lukurok bo nichoi abo kha koinai. Kha bainai. Kha bainai. Abono ta. Hwnkhe abono at kaisa khwnawi belai khe uanakha ta. Hwnkhe khoroksa borok ano sahorwi se ang sai mano. Hwnkhe belai tamjani hai bwkhao ma tongkha ta, aswk ba call kaisa poito chwngno khai sai rwi manliya. Tabuk phano se saimanya kho, bo to nogo de sokpaijak na ayang de tongkho. Abono ta. Obono ta sajani to tai kunu kok kwrwi, borokni ichha, jani nukhungni, jani bwsa bwtwi ja hai diba na. Hwnkhe chwng samani karon khe jahate lukurok chubakha ba, hwnkhe chwngbo first ni simi last abo update tongkha, hwnkhe kisisa saimana muchungmani ani bwkhao khe ta. Hwnkhe anyway borok busy rok phano wngwi mankha, haiphano jara free tongnai rok bo kisa sana nango. Hwnkhe nok jodi full update sina thang hwnkhe chwng screen o number ri rwmano boni mama borokni, hwnkhe nok bo bai kwrwngdi ta.